Yohanna suuru 13. A go, Paska bato ga ba ga to. Yesu bay kaŋ nga saaya to, kaŋ nga ga fun nduɲɲo wo ra ka koy Baabo do. Za kaŋ a ga ba nga borey kaŋ yaŋ ga ti a waney, kaŋ yaŋ go nduɲɲa ra, a cabe i se mate kaŋ nga ga ba r'ey hala bananta. I go ŋwaari gaa, Iblisi jin ka daŋ Yahuta, kaŋ ti Simon ize Kariyoti bora bina ra, a ma Yesu nooyandi. The thought of betraying Jesus. Yesu bay kaŋ nga Baaba na hay kulu daŋ nga kamba ra. A bay mo kaŋ nga fun Irkoy do, nga ga ye ga koy Irkoy do koyne. A binde tun ŋwaaro do ka nga kwaayey kaa k'i jisi waani. A na ce tuusuyaŋ zaara sambu k'a haw nga centa gaa. Waato gaa a na hari dooru gaaso ra ka sintin ka taalibey cey ɲum k'i tuusu nda ce tuusuyaŋ zaara din kaŋ go a centa gaa. Kal a to Simon Bitros do. Bitros ne a se: «Rabbi, ni no g'ay cey ɲum?» Yesu tu a se ka ne: «Haŋ kaŋ ay goono ga te, ni si a bay sohõ, amma ni ga aniya ka faham.» Bitros ne a se: «Ni si ay cey ɲum abada.» Yesu tu a se ka ne: «D'ay mana ni ɲum, hay kulu si in da nin game ra.» Siman Bitros ne a se: «Rabbi, manti ay cey hinne, amma baa ay kambey d'ay boŋo.» Yesu ne a se: «Boro kaŋ i jin ka ɲumay si laami kala i m'a cey ɲum, amma a gaahamo kulu ga hanan. Araŋ wo ga hanan.» Amma manti araŋ kulu. Zama Yesu bay boro kaŋ g'a nooyandi, wo-din sabbay se no a ne: «Manti araŋ kulu no ga hanan.» All of you except one are clean. Waato kaŋ a n'i cey ɲum ka ban, a ye ka nga kwaayey sambu ka goro koyne. A ne i se: «Araŋ ga bay haŋ kaŋ ay te araŋ se, wala? Araŋ ga ne ay se Alfa nda Rabbi, wo-din mo ga boori, zama yaadin no ay go. D'ay binde, kaŋ ga ti Rabbi nda Alfa n'araŋ cey ɲum, a ga hima araŋ mo ma care cey ɲum. Ay na fondo cabe araŋ se, zama araŋ ma te mate kaŋ ay te araŋ se. Haciika, haciika ay ga ci araŋ se, bannya si bisa nga koyo, diya mo si bisa nga dontonkwa. D'araŋ ga hayey din bay, araŋ ya albarkanteyaŋ no d'araŋ g'i te.» Manti araŋ kulu boŋ no ay goono ga salaŋ. Ay ga bay borey kaŋ yaŋ ay suuban, amma a ga tilas zama Irkoy Tira Hanna sanno ma to kaŋ ne: «Bora kaŋ go g'ay ŋwaaro ŋwa na nga ce konda tunandi ay gaa.» Za sohõ ay goono ga wo-din ci araŋ se za a mana te, hala waati kaŋ a te, araŋ ma cimandi kaŋ ay no ga ti AY GO NO. Haciika, haciika ay ga ne araŋ se, boro kaŋ ga bora kaŋ ay donton ta g'ay ta. Bora kaŋ g'ay ta mo ga nga kaŋ n'ay donton ta. Waato kaŋ Yesu na hayey din ci, a bina sara gumo, a seeda ka ne: Haciika, haciika ay ga ci araŋ se, araŋ ra boro fo g'ay nooyandi. Taalibey goono ga care guna, i goono ga sikka boro kaŋ boŋ no a salaŋ. Yesu taalibey ra boro fo kaŋ a ga ba go taablo do, a goono ga jeeri Yesu ganda ra. Siman Bitros ciinay a se ka ne: M'a hã boro kaŋ boŋ no a goono ga salaŋ. Bora din binde kaŋ go ga jeeri Yesu ganda ra ne a se: Rabbi, may no? Yesu binde tu ka ne: Bora kaŋ se ay ga looma sufu ka no. Woodin bande a na looma sufu k'a no Yahuta se, kaŋ ti Siman ize Kariyoti bora. Kaŋ Yahuta na looma ta, Saytan furo a bina ra. Yesu binde ne a se: Haŋ kaŋ ni ga te, m'a te da waasi. Borey kulu kaŋ yaŋ go ga goro taablo do mana bay haŋ kaŋ se no a na woodin ci a se. Zama boro fooyaŋ tammahã, za kaŋ Yahuta gonda nooru foola, hala Yesu ne a se: Ma day haŋ kaŋ yaŋ iri ga laami nd'a bato se, wala a ma hay fo no alfukaarey se. Nga mo, waato kaŋ a na looma ta, a fatta nda waasi. Ciino mo to. Waato kaŋ a fatta binde, Yesu ne: Sohõ Boro Izo du beeray, Irikoy du beeray mo a ra. Da Irikoy du beeray a ra, Irikoy mo g'a beerandi nga bumbo ra. A g'a beerandi nda waasi mo. Ize kayney, alwaati kayna fo ka cindi kaŋ ay go araŋ banda. Araŋ g'ay ceeci, amma danga mate kaŋ ay ci Yahudancey se ka ne, naŋ kaŋ ay ga koy, i si hin ka kaa, yaadin no ay goono ga ci araŋ mo se sohõ. Lordi taji no ay goono ga no araŋ se. Araŋ ma ba care. Mate kaŋ ay ba araŋ, yaadin cine no araŋ ma ba care. Da araŋ ga ba care, woodin do no borey kulu ga bay kaŋ araŋ ya ay taalibiyaŋ no. Siman Bitros ne a se: Rabbi, man no ni go ga koy? Nango kaŋ ay go ga koy, ni si hin k'ay gana sohõ, amma ni g'ay gana han fo. Bitros ne a se: Rabbi, ifo se no ay si hin ga ni gana baa sohõ? Ay g'ay fundo no ni sabbay se. Yesu mo tu a se ka ne: Ni ga ni fundo no ay sabbay se? Haciika, haciika ay ga ci ni se, gorongaari si ca, ni man'ay ze sorro hinza.